Chien rouge. Par nos nuits, nos belles nuits, la course et le bois attaquent, bien quêtés, loin guettés, droit mené, fin traqué. Par le flair de l'aube si pure jusqu'à l'adieu de la rosée, par les galops dans le brouillard, la bête dans la reposée, par le cri de nos louves quand le cimbure fait tête d'abord, par les nuits ivres de risques et de morts, par les siestes, le jour au repère, le pacte est bon, bonne la guerre. Bien, allez, plus fort. Ce fut après la descente dans la jungle que commença la période la plus agréable de la vie de Mowgli. Il avait cette paix de conscience que suit le règlement d'un juste compte, et toute la jungle était amie, car toutes elles le craignaient. Les choses qu'il fit, vit et entendit, en vaquant de l'un chez l'autre, avec ou sans ses quatre compagnons, fourniraient matière à beaucoup et beaucoup d'histoires aussi longues chacune que celle-ci. Par exemple, vous ne saurez jamais comment il échappa à l'éléphant enragé de Mandla, celui qui tua 22 bœufs, traînant 11 chariots de monnaie d'argent à destination du trésor et dispersa dans la poussière les roupies neuves. Comment il combattit Jacala, le crocodile, toute une longue nuit, dans les marais du nord, et brisa son couteau de chasse sur le dos cuirassé du monstre. Comment il trouva un autre couteau, neuf et plus long, au cou d'un homme qui avait été tué par un sanglier. Et comment il traqua le sanglier et le tua en juste paiement du couteau. Comment, pendant la grande famine, il se trouva pris dans la migration des cerfs et faillit périr écrasé parmi le reflux des hordes fumantes. Comment il sauva Hati, le silencieux, d'une fosse dont le fond était armé d'un pieu. Et comment, le jour suivant, il tomba lui-même dans une trappe à léopard des plus ingénieuses, dont Hati brisa autour de lui les épais madriers. Comment il alla traire les buffles sauvages dans les marécages et comment... Mais il faut raconter une histoire à la fois. Père loup et mère louve moururent. Et Mowgli roula une grosse pierre contre la bouche de la caverne et pleura sur eux le chant de la mort. Baloo devint très vieux et tout raide. Bagheera même, dont les nerfs étaient d'acier et les muscles de fer, semblait plus lente à tuer. Akela tourna du gris au blanc de lait par l'effet de l'âge. Ses côtes saillaient et il marchait comme s'il eût été de bois. Et Mowgli tuait pour lui. Mais les jeunes loups, les fils du clan débandé des Siouni, croissaient et multipliaient, et lorsqu'ils atteignirent le chiffre d'une quarantaine, tout loup de 500 mètres de pied net, Akela leur dit qu'ils devraient se réunir et suivre la loi, et courir sous les ordres d'un chef, comme il convenait au peuple libre. En cela, Mowgli se garda bien de donner son avis. Il avait, disait-il, mangé du fruit amer, et il savait sur quel arbre il poussait. Mais lorsque Fao, fils de Faona, son père était le traqueur gris, au temps où Akela menait le clan, eut gagné par une série de combats le droit de conduire le clan suivant la loi de la jungle, et lorsque les vieux appels et les vieilles chansons se reprirent à sonner sous les étoiles, Mowgli revint au rocher du conseil, en souvenir de l'ancien temps. S'il lui plaisait de parler, le clan attendait qu'il eût fini, et sa place était sur le rocher, au-dessus de Fao, à côté d'Akela. Ce furent des jours de bonne chasse et de bon sommeil. Nul étranger ne se souciait de pénétrer dans les jungles qui appartenaient au peuple de Mowgli, comme on appelait le clan, et les jeunes loups devenaient gras et forts, et on apportait une foule de petits à l'examen. Mowgli ne manquait jamais une séance d'examen, car il se souvenait de la nuit où une panthère noire avait donné au clan un bébé brun, tout nu, et le long appel « Regardez, regardez bien, ô loup !» remuait dans son cœur d'étranges émotions. Le reste du temps, il était au loin, dans la jungle, à goûter, toucher, voir et sentir des choses toujours nouvelles. Un soir, au crépuscule, il s'en allait, trottant sans hâte à travers les collines, portait au vieil Akela la moitié d'un daim fraîchement tué. Ses quatre loups sur les talons, se chamaillant un peu, se culbutant par pure joie de vivre, lorsqu'il perçut un cri qu'il n'avait pas entendu depuis les mauvais jours de Shere Khan. C'était ce qu'on appelle dans la jungle le fil, une sorte de hurlement que pousse le chacal lorsqu'il chasse derrière un tigre ou lorsqu'il y a quelque riche curé sur pied. Imaginez un mélange de haine, de triomphe, de crainte et de désespoir au travers duquel loucherait une sorte de discordance dont vous auriez quelque idée du fil qui s'éleva, retomba, frémit et s'étrangla dans le lointain au-delà de la Wagunga. Les quatre aussitôt se hérissèrent en grondant. La main de Mowgli se porta à son couteau et lui aussi fit halte comme si on l'eût changé en pierre. « Pas un rayé n'oserait tuer ici, » dit-il enfin. « Ce n'est pas le cri de l'avant-courrier, » dit Frère Gris. « Il s'agit d'une grosse curée. Écoute. » Le cri monta de nouveau, moitié sanglot, moitié rire, absolument comme modulé par de flexibles lèvres humaines.
Alors Mowgli respira profondément et prit sa course vers le rocher du conseil, joignant sur sa route nombre de loups du clan qui arrivaient en hâte. Fao et Akela siégeaient ensemble sur le rocher, et au-dessous d'eux, chaque nerf tendu se tenait assis les autres. Les mères et les louvards regagnaient au petit galop leur lito, car lorsque le fil résonne, ce n'est pas le moment pour les faibles de rester dehors. Ils n'entendaient plus rien que le murmure de la Wagunga dans l'ombre et les vents du soir parmi les hautes branches, quand tout à coup, de l'autre côté de la rivière, s'éleva l'appel d'un loup. Ce n'était pas un loup du clan, car ceux-ci entouraient tous le rocher. L'appel se changea en un long aboiement désespéré. « Dôle !» disait-il. « Dôle ! Dôle !» Au bout de quelques minutes, ils entendirent un bruit de pas harassé sur les roches et un loup décharné, tout dégouttant d'eau, les flancs rayés de rouge, la patte droite de devant hors service, les mâchoires blanches d'écume, se jeta au milieu de l'assemblée et vint se coucher, haletant, au pied de Mowgli. « Bonne chasse ! Sous quel chef ?» demanda gravement Fao. « Bonne chasse, je suis Wo Tonla, » fut la réponse. Il voulait dire qu'il était un solitaire, pourvoyant à lui-même, à sa femelle et à ses petits, au fond de quelques gîtes isolés. Wo Tonla signifie un indépendant, qui ne relève d'aucun clan. Tandis qu'il haletait, on pouvait suivre le va-et-vient de sa carcasse sous les grands coups de son cœur. « Qui bouge ?» demanda Fao. « C'est la question que pose toute la jungle après le fil. » le dôle du décan, le chien rouge, le tueur. Ils sont remontés du sud au nord, déclarant leur décan vide et tuant tous sur leur passage. Lorsque cette lune était nouvelle, j'avais quatre des miens, ma femelle et mes trois petits. Elle leur enseignait à tuer, sur les plaines de gazon, à se cacher pour rabattre le daim comme nous faisons, nous autres, du plat pays. À minuit, je les entendis ensemble à pleine gorge sur la voie. Au petit vent de l'aube, je les trouvais reines sur l'herbe. Tous quatre. Peuple libre, les quatre que j'avais à cette lune nouvelle. Alors, j'ai requis mon droit de sang et j'ai marché au dôle. « Combien sont-ils ? » demanda Mowgli. Le clan grondait sourdement de la gorge. « Je n'en sais rien. Tout ce que je peux dire, c'est que trois d'entre eux ne tueront plus. Mais à la fin, ils m'ont mené comme un daim, forcé de courir sur trois pattes. Regardez, peuple libre. » Il avança, une patte meurtrie, toute noire, de sang coagulé. Il portait en outre de cruelles morsures au flanc, près du ventre, et des plaies dans le poil ravagé de son cou. « Mange !» dit Akela en se levant au-dessus de la proie de Mowgli que Mowgli lui avait apportée. Le loup franc se jeta sur elle d'un air affamé. « Ce ne sera pas perdu, » dit-il humblement, lorsque fut émoussé l'aiguillon de sa faim. « Qu'on me rende un peu de ma force, peuple libre, je tuerai moi aussi. Mon lito est vide, que vit plein cette lune lorsqu'elle était nouvelle, et la dette de sang n'est pas toute payée. » Fermer la porte aussi. Fao entendit ses dents craquer sur un fémur et grogna d'un air approbateur. Nous aurons besoin de ces mâchoires-là. Le dôle a-t-il ses petits avec lui? Non, non. Tous chasseurs rouges, chiens adultes du clan, lourds et forts. Cela signifiait que le dôle, le chien rouge, le chien chasseur du décan, s'était mis en campagne. Et les loups savaient bien que le tigre lui-même abandonne au dôle la proie toute fraîche. Il pousse droit devant eux à travers la jungle, et ce qu'il rencontre, il l'abat et le met en pièces. Quoiqu'il ne soit pas aussi gros ni moitié aussi rusé que le loup, ils sont très forts et très nombreux. Les dôles, par exemple, ne prendront pas le nom de clan à moins d'être une centaine d'individus solides, alors que 40 loups font un clan très portable. Les courses errantes de Mowgli l'avaient mené au bord des hauts plateaux gazonnés du décan et il avait bien souvent vu les dôles dormir, jouer et se gratter sans crainte parmi les petits creux et les mottes qu'ils utilisent comme gîtes. Il n'avait pour eux que haine et mépris, parce qu'au flair, ils ne sentent pas comme le peuple frère, parce qu'ils n'habitent pas dans des cavernes et surtout parce qu'ils avaient du poil entre les doigts de pied, alors que lui et ses amis avaient le pied net. Mais il savait, car Atil lui avait dit, il savait quelle terrible chose est un clan de dôles en chasse. Atil lui-même s'écarte de leur route. Et jusqu'à ce qu'ils soient tous morts ou que le gibier se passe rare, ils vont de l'avant et tuent comme ils vont. Akela lui aussi savait quelque chose sur les dôles. Il dit à Mowgli avec calme, « Il vaut mieux mourir dans les rangs du clan que sans chef et tout seul. C'est une belle chasse, et ma dernière. Mais autant que dure la vie de l'homme, tu as encore devant toi beaucoup de nuits et de jours. Petit frère, va-t'en vers le nord, couche-toi, et attends, s'il reste un loup vivant après que le dôle aura passé, il te portera des nouvelles de la bataille. »
Ah, dit Mowgli avec une gravité parfaite, faut-il que je m'en aille au marais, attraper des petits poissons et dormir dans un arbre, ou dois-je demander secours aux Bandar Log et croquer des noix sur les branches tandis que le clan se bat au-dessous? C'est une lutte à mort, dit Akela. Tu n'as jamais rencontré le Dôle, le tueur rouge, le rayé lui-même. Awa, awa, dit Mowgli avec un geste d'humeur. J'en ai tué un singe rayé dans le temps. Écoute un peu. J'ai eu un loup pour père, une louve pour mère. J'ai aussi eu pour père et mère à la fois un vieux loup gris. Pas très sage, il est blanc maintenant. Donc je te dis, il éleva la voix, je te dis, lorsque le Dôle viendra, si le Dôle vient, Mowgli et le peuple libre sont du même poil pour cette chasse, et je dis, par le taureau qui me racheta, le taureau dont Bagheera me paya au vieux temps que vous autres du clan ne vous rappelez pas, je dis, moi, que pour les arbres et la rivière, pour que les arbres et la rivière l'entendent et s'en souviennent, si je l'oublie, je dis, moi, que ce couteau, le mien, fera la besogne d'un croc pour le clan. Il n'est pas trop émoussé, je pense. J'ai dit, telle est ma parole qui ne m'appartient plus. Tu ne connais pas le Dôle, l'homme à langue de loup, cria. Homme à langue de loup, cria Dwontola. Je cherche seulement à payer ma dette de sang avant qu'ils me mettent en 1000 pièces. Ils vont lentement, tuant tout sur leur route, mais dans 2 jours j'aurai repris quelques forces et je ferai tête de nouveau pour ma dette de sang. Quant à vous, peuple libre, je vous conseille de gagner le nord et de vous contenter de peu pour un certain temps, jusqu'à ce que le Dôle soit passé. C'est une chasse où il n'y a guère de sommeil. Écoutez l'étranger, s'écria Mowgli avec un éclat de rire. Peuple libre, il nous faut aller au nord, vivre de lézards et de radeaux, de peur que par hasard nous rencontrions le Dôle. Il faut lui laisser tuer tout sur nos réserves, tandis que nous resterons cachés dans le nord jusqu'à ce qu'il lui plaise de nous rendre notre bien. Ce n'est qu'un chien. Et le petit d'un chien rouge à ventre jaune s'engite avec du poil entre chaque doigt de pied. Il compte sa portée par 6 et 8 comme Shikai, le petit rat sauteur. Sûrement, il nous faut nuit, il nous faut fuir, le peuple libre, et aller mendier chez les gens du nord des issues de bétail pourris. Vous connaissez le dicton, au nord la vermine, au sud les poux. Nous, nous sommes la jungle, choisissez vous autres. Oh, choisissez, il s'agit d'une belle chasse, au nom du clan, de tout le clan. Au nom du lito, de la portée par le gibier d'ici, par le gibier d'ailleurs, par la biche qui mène le daim et le petit, petit louveteau dans la caverne, c'est juré, juré, juré. Le clan répondit par un aboiement profond dont le fracas retentit dans la nuit comme la chute d'un arbre. C'est juré, crièrent-ils. Restez avec eux, dit Mowgli à ses 4 loups. Nous n'aurons pas une dent de trop. Que Faou et Akela préparent tout pour la bataille, je m'en vais compter les chiens. Mais c'est la mort! S'écria Wontonla en se levant à demi. Que peut celui-ci tout nu contre le chien rouge, le rayé lui-même, rappelle-toi. Il faut que tu sois d'ailleurs, vraiment, jeta Mowgli par-dessus son épaule. Mais nous causerons quand les Dôles seront morts. Bonne chasse, tous. Il plongea en hâte dans l'obscurité, ivre de surexcitation sauvage, regardant à peine où il mettait le pied, et par une conséquence naturelle trébucha et vint tomber de tout son long sur les grands anneaux de Kaa, dans un endroit où le piton surveillait une coulée de serre au bord de la rivière. Dit Kaa en colère. Est-ce là le métier de jungle que de piétiner, de sauter, de gâcher ainsi toute une nuit de chasse, quand le gibier donne si bien? C'est ma faute, dit Mowgli en se relevant. Justement, je te cherchais, tête plate. Mais chaque fois que nous nous rencontrons, tu es plus long et plus large de la longueur de mon bras. Il n'y a personne comme toi dans la jungle, ô sage, vénérable, ô fort, ô le plus beau des Kaa. Bon, voilà une nouvelle piste maintenant. Où mène-t-elle? Dit Kaa d'une voix radoucie. Il n'y a pas une lune que certaines graines d'hommes armées d'un couteau me jetaient les pierres à la tête et me miaulaient de vilains noms de chats sauvages parce que je dormais en plaine. Oui, et que tu faisais tourner à tout vent les cerfs sur pied, et que Mowgli était en train de chasser, et que ce même tête plate avait l'oreille trop dure pour l'entendre siffler et pour sauter ainsi du chemin des cerfs, repartit Mowgli posément en s'installant au milieu des anneaux bigarrés. Et à l'heure qu'il est, cette même graine d'homme vient avec des paroles caressantes et flatteuses vers ce même tête plate et lui dit qu'il est sage, fort et beau, tant que ce vieil innocent de tête plate finit par le croire et se replie pour faire place, comme ceci, à cette graine d'homme qui jette des pierres et... Es-tu à l'aise maintenant? Est-ce que Bagheera pourrait t'offrir un si bon lit de repos? Kaa s'était, comme d'habitude, moulé en une sorte de demi-hamac qui cédait moelleusement sous le poids de Mowgli. À tâtons, dans l'ombre, le garçon se pelotonna dans la courbe souple du cou, pareil à un câble, jusqu'à ce que la tête de Kaa reposât sur son épaule, et alors il lui raconta tout ce qui était arrivé cette nuit-là dans la jungle. « Il se peut que je sois sage, » dit Kaa à la fin du récit, « mais sourd, je ne le suis sans conteste, autrement j'aurais entendu le fil. »
Je ne m'étonne plus que les mangeurs d'herbe soient sur l'œil. Combien sont les dôles ? Je n'ai pas vu encore. Je suis venu d'un trait. Tu es plus vieux que Hati. Mais, oh, car, ici Mougli frétilla de joie. Quelle belle chasse ce sera ! Peu d'entre nous verront une autre lune. Est-ce que tu vas donner, toi aussi, dans cette affaire ? Rappelle-toi que tu es homme. Et quel clan t'a rejeté ? Laisse le loup s'arranger avec le chien. Toi, tu es un homme. Les noix de l'an dernier sont du terreau cette année, dit Mowgli. C'est vrai, je suis un homme, mais je crois bien avoir dit cette nuit que je suis un loup. J'ai fait appel aux arbres et à la rivière pour qu'ils se souviennent. Je suis du peuple libre, Kara, jusqu'à ce que le dôle ait passé. Peuple libre, grogna Kara. Voleur libre, libre, et tu t'es lié par ce nœud de mort en mémoire de loups qui ne sont plus. Cela n'est pas de bonne chasse. Il s'agit de ma parole que j'ai donnée. Les arbres savent et la rivière sait, jusqu'à ce que le dôle ait passé, elle ne peut m'être rendue. Nish, cela brouille toutes les pistes. J'avais pensé à t'emmener avec moi dans les marais du Nord. Mais parole donnée, même la parole d'un petit homme tout nu, sans poils, est parole donnée. Maintenant, moi, Ka, je dis, réfléchis bien, tête plate, avant de te lier toi aussi, toi-même, par le nœud de mort. Je n'ai pas besoin de ta parole à toi, car je sais bien. Soit, dit Ka, je n'engagerai pas ma parole. Mais qu'as-tu l'intention de faire lorsque le dôle va venir ? Il faut qu'ils traversent à la nage la Wagonga. J'ai songé à les attendre couteau en main sur les hauts fonds, le clan derrière moi, et ainsi frappant et dagant, nous pourrions les rabattre en aval ou leur rafraîchir un peu la gorge. Le dôle ne tourne pas de tête, et il a la gorge chaude, dit Kara. Il n'y aura ni petit d'homme ni louveteau après cette chasse-là, rien que des os secs. Ah là là, si nous mourrons, nous mourrons. Ce sera tout à fait une belle chasse. Mon cœur est jeune et je n'ai pas vu beaucoup de pluie. Je ne suis ni sage ni fort. As-tu un meilleur plan, Ka? J'ai vu sang et sans pluie. Hati n'avait pas perdu ses dents de lait que ma trace était déjà large dans la poussière, par le premier œuf. Je suis plus vieux que beaucoup d'arbres et j'ai vu tout ce que la jungle a fait. Mais cette chasse est nouvelle, dit Mowgli. Jamais encore le dôle n'a croisé notre piste. Ce qui est a déjà été. Ce qui sera n'est rien de plus qu'une année oubliée qui frappe en arrière. Reste tranquille pendant que je les compte. Mes années. Durant le long espace d'une heure, Mowgli resta étendu parmi les anneaux, jouant avec son couteau, pendant que Kaa, la tête immobile au ras du sol, pensait à tout ce qu'il avait vu et connu depuis le jour où il était sorti de l'œuf. La lumière semblait s'être évanouie de ses yeux et les avoir laissés comme des opales mortes, et de temps en temps il faisait, avec la tête, de petites passes saccadées de droite et de gauche, comme s'il chassait en rêve. Mowgli somnolait tranquillement et il savait que rien ne vaut un somme avant de se mettre en chasse et il pouvait, par entraînement, s'endormir à son gré, quelle que fût l'heure du jour et de la nuit. Puis, il sentit Kaa s'allonger et s'enfler sous lui comme le gigantesque python se dilatait en sifflant avec le bruit d'une épée tirée d'un fourreau d'acier. « J'ai revu toutes les saisons mortes, » dit-il enfin, « et les grands arbres, et les vieux éléphants, et les rochers dont les pointes étaient nues avant que la mousse vînt y croître. Es-tu encore vivant ?» « Toi, petit dame ?»« La lune vient seulement de se lever, » répondit Mowgli. « Je ne comprends pas. »« Chut, me voici, Kaa, de nouveau. Je savais bien qu'il n'y avait peu de temps, qu'il n'y avait que peu de temps. Maintenant, allons à la rivière. Je te montrerai ce qu'il y a à faire contre le dôle. » Il se dirigea, droit comme une flèche, vers le large, courant de la Wagonga, et plongea un peu au-dessus de l'eau qui recouvrait le roc de la paix. Mowgli, toujours à ses côtés. « Non. » Ne nage pas, je vais aller vite sur mon dos, petit frère. Mowgli assujettit son bras gauche autour du cou de Kaa, laissa pendre son bras droit le long de son corps, joignit les pieds allongés. Alors Kaa se mit à remonter le courant comme lui seul pouvait le faire, tandis que les rides de l'eau refoulée se relevaient en fraises autour du cou de Mowgli, et que ses pieds ondulaient de ci de là dans les remous qui fouettaient les flancs du piton. À 1 mile à peu près au-dessus du roc de la paix, la Wagonga s'étrangle dans une gorge dont les parois de marbre ont 80 ou 100 pieds de haut. Et le courant file comme un canal de moulin par-dessus et parmi toutes sortes de vilaines pierres. Mais Mowgli ne s'inquiétait guère de l'eau. Aucune eau du monde ne put lui donner un moment de frayeur. Il examinait les parois de la gorge et reniflait avec malaise à cause d'une odeur aigre et douceâtre dans l'air, assez semblable à celle d'une grosse fourmilière par un jour de chaleur. Instinctivement, il se baissa dans l'eau, ne sortant la tête que juste pour respirer, et Kaa vint jeter l'ancre d'une double torsion de queue autour d'un rocher du fond, en maintenant Mowgli au creux d'un anneau, tandis que l'eau fuyait le long de leur corps. « C'est la demeure de la mort, » dit le garçon. « Pourquoi venir ici ? »
Elles dorment, répondit Kaa. Hati ne ferait point un pas pour éviter le rayé. Cependant, Hati et le rayé évitent tous deux le dôle, et rien, dit-on, n'écarte le dôle de son chemin. Cependant, pour qui le petit peuple des rochers s'écarterait-il de sa route? Dis-moi, maître de la jungle, qui est le maître de la jungle? Elle, murmura Mowgli, c'est la demeure de la mort. Allons-nous-en. Non, regarde bien car elles dorment. Rien n'est changé depuis le temps où je n'avais pas encore la longueur de ton bras. Les rochers de cette gorge de la Wagonga, fendus comme ils l'étaient, rongés par les intempéries, servaient depuis le commencement de la jungle de demeure au petit peuple des rochers, aux abeilles noires sauvages de l'Inde, toujours affairées et furieuses. Et comme Mowgli le savait bien, sur un espace d'un demi-mile autour de leur patrie, toute trace s'écartait. Depuis des siècles, le petit peuple s'y était fixé, essaimant de fissure en fissure, sans se lasser d'essaimer encore. Des traînées de miel desséchées tachaient le marbre blanc, tandis que, haut, profond et noir, les rayons s'étageaient dans l'obscurité des grottes. Et ni homme, ni bête, ni feu, ni eau ne les avaient jamais atteintes. La gorge, dans toute sa longueur, semblait sur les deux côtés tendue de velours, sombre à reflets miroitants, et Mowgli se laissait couler davantage en regardant, car c'étaient des millions d'abeilles agglomérées qui dormaient. On voyait encore des blocs et des festons, ou comme des troncs d'arbres pourris bossuant la paroi du rocher, vieux rayons des années passées ou nouvelles cités bâties dans l'ombre de la gorge abritée. Et des masses de débris spongieux et pourris avaient roulé et restaient suspendus parmi les arbres et les lianes qui s'attachèrent à la paroi. En écoutant, il entendit maintes fois le bruissement et le glissement des rayons trop chargés comme ils versaient ou s'en allaient tomber quelque part à travers les galeries sombres, puis un grondement d'ailes irritées. Et le monotone goutte à goutte du miel perdu s'écoulant jusqu'au moment où il débordait d'une saillie à l'air libre et filtrait lourdement parmi les petites branches. Il y avait une grève minuscule, large de 5 pieds à peine, d'un côté de la rivière où s'était eau amoncelée des détritus d'innombrables années. Là gisaient des abeilles mortes, des bourdons, des rayons vides, des ailes de phalènes et de scarabées maraudeurs qui s'étaient égarés là en quête du miel. Tout cela confondu en tas arrondis de fines poussières noires. L'âcre odeur qui s'en dégageait eût suffi pour épouvanter tout ce qui n'avait pas d'aile et ignorait pas ce qu'était le petit peuple. Kaa, remontant le courant de nouveau jusqu'à un banc de sable à l'entrée de la gorge. « Voici le gibier de la maison, dit-il. Regarde. Sur le bord de la rivière gisaient des squelettes d'un couple de jeunes cerfs et d'un buffle. Mowgli voyait bien que ni loup ni chacal n'avaient touché aux os, qui avaient gardé leur disposition naturelle. Ils ont dépassé la ligne, ils ne savaient pas, murmura Mowgli, et le petit peuple les a tués. Allons-nous-en avant qu'elle s'éveille. Elle ne s'éveille pas avant l'aurore, dit Kaa. Maintenant je vais te dire, il y a de cela beaucoup, beaucoup de pluie. Un daim poursuivi vint du sud jusqu'ici ne connaissant pas la jungle, un clan sur ses talons. Aveuglé par la terreur, il sauta. Le clan chassait à vue, chaud sur la piste et sans voir ailleurs, le soleil était haut, le petit peuple était nombreux et très en colère. Nombreux également furent ceux du clan qui sautèrent dans la Wagunga, mais ils étaient morts avant de toucher l'eau. Ceux qui ne sautèrent pas moururent aussi dans les rochers là-haut, mais le daim vécut. Comment ? Parce qu'il arriva le premier, courant pour sa vie, parce qu'il sauta avant que le petit peuple fût en garde, et parce qu'il était déjà dans la rivière quand elles se rassemblèrent pour tuer. Mais le clan qui suivait fut tout entier accablé sous le poids du petit peuple qu'avait éveillé les pieds de ce daim. Le daim vécut, répéta lentement Mowgli. Du moins, ce n'est pas alors qu'il mourut, quoiqu'il n'eût personne pour épier sa chute, ni le renfort d'un corps vigoureux contre la violence de l'eau, pas même un certain vieux tête plate jaune, panse pesant et lourd, tel qu'en pourrait attendre par exemple certaines graines d'homme. Oui, quand elle aurait sur sa trace tous les dôles du décan. Qu'est-ce que tu en penses ? La tête de Kaa reposait sur l'épaule mouillée de Mowgli et sa langue vibrait à l'oreille du garçon. Après un long silence, Mowgli murmura : c'est aller tirer la mort par la barbe, mais Kaa, tu es en vérité le plus sage de toute la jungle. Beaucoup l'ont dit. Comprends maintenant, si les dôles te suivent, comme sûrement ils me suivront, oh oh, j'ai sous la langue beaucoup de petites épines à leur enfoncer dans la peau. S'ils te mènent chaud et vite à l'aveugle, sans yeux que pour tes épaules, ceux qui ne mourront pas là-haut prendront l'eau ici ou plus bas, car le petit peuple se lèvera et les couvrira. Or, l'eau de la Wagunga a toujours faim et ils n'auront pas de Kaa pour les maintenir à la surface. Ils seront emportés, ceux du moins qui survivront, vers les hauts fonds qui avoisinent les littoraux de Sioni. Et là,
Ton clan peut les cueillir à la gorge. Aïe, et awawa. Rien ne pourrait tomber mieux, sauf les pluies en temps de sécheresse. Il n'y a plus maintenant que la petite affaire de la course et du saut. Je vais me faire connaître des dôles de telle façon qu'ils me suivent de très près. As-tu vu les rochers au-dessus de toi, du côté de la terre? Non, c'est vrai, j'avais oublié cela. Va voir, c'est du terrain pourri, tout en crevasses et en trous. Un de tes maladroits pieds posés sans bien voir où et ce serait fini de la chasse. Écoute, je te laisse ici. Et pour toi, rien que pour toi, je vais prévenir le clan afin qu'il sache où trouver le dôle. Quant à moi, je ne fais peau commune avec aucun loup. Lorsque K n'aimait pas quelqu'un de sa connaissance, il savait se montrer plus désagréable que personne dans la jungle, sauf peut-être Bagheera. Il descendit le courant à la nage et en face du roc, il tomba sur Fao et Akela en train d'écouter les bruits de la nuit. Chut ! Chien ! Dit-il d'un air jovial. Le dôle descendra sur le courant. Si vous n'avez pas peur, vous pouvez les tuer sur les hauts fonds. Quand viendront-ils ? Demanda Fao. Et où donc est mon petit homme ? Réclama Akela. Ils viendront quand ils viendront, répondit Kaa. Attendez pour voir. Quant à ton petit homme, dont tu as accepté la parole et que tu livres ainsi de sang-froid à la mort, c'est avec moi qu'il est, ton petit homme. Et s'il n'est pas déjà mort, ce n'est certes pas de ta faute, chien blanchi que tu es. Attends le dôle ici et tiens-toi heureux que le petit homme et moi nous combattions de ton bord. Kaa, filant à contre-courant, vint rapide comme l'éclair s'amarrer de nouveau au milieu de la gorge, les yeux fixés en haut sur la ligne des falaises. Bientôt, il vit la tête de Mowgli se profiler sur les étoiles et un sifflement passa dans l'air, suivi du chloup, mordant et net, d'un corps qui tombe les pieds en premier. Et l'instant d'après, le corps se trouvait au repos dans la boucle du corps de Kaa. « Ce n'est rien à sauter la nuit, » dit tranquillement Mowgli. « J'ai sauté de 2 fois plus haut pour mon plaisir. Mais le terrain est mauvais là-haut. Rien que des buissons ras et crevasses profondes, tout cela plein du petit peuple. J'ai empilé de grosses pierres à côté de 3 crevasses. Je les renverserai avec mes pieds en courant et le petit peuple se lèvera, furieux, derrière moi. »« Voilà des ruses d'homme, » dit Kaa. « Tu es très sage, mais le petit peuple est toujours en colère. » »« Non, au crépuscule, toutes les ailes à la ronde se reposent pour un temps. » Or, c'est au crépuscule que je m'amuserai avec le dôle, car c'est en plein jour qu'il chasse le mieux, et en ce moment, il suit, au sang, la trace de Wolonta. Le dôle n'abandonne pas une trace de sang, pas plus que Sheel un bœuf mort, dit Kaa. Eh bien, il faut que je lui donne à suivre une trace de sang neuve, du sien, si je peux, et je lui ferai manger la poussière. Tu vas rester ici, Kaa, jusqu'à ce que j'arrive avec mes dôles. Oui. « Mais quoi, s'il te tue dans la jungle ou si le petit peuple te tue avant que tu puisses sauter dans la rivière ?»« Viennent demain, nous tuerons demain, » dit Mowgli en citant un dicton de la jungle. « Quand je serai mort, il sera temps de chanter le chant de mort. »« Bonne chance, Kaa. » Il détacha son bras du cou du python et descendit la gorge comme une poutre dans une crue d'orage, pagayant obliquement vers l'autre rive où le courant s'apaisait et riant tout haut de bonheur. Il n'était rien que Mowgli préféra au plaisir de tirer la mort par la barbe, comme il disait, et de faire sentir à la jungle entière qu'il était son seigneur et maître. Il avait souvent, avec l'aide de Balou, volé des nids d'abeilles dans les arbres isolés, et il savait que le petit peuple déteste l'odeur de l'ail sauvage. Aussi en cueillit-il un petit bouquet qu'il noua d'un lien d'écorce. Puis il suivit la trace sanglante de Wotula, qui courait des litos vers le sud, pendant quelques cinq miles, regardant les arbres, la tête de côté, riant à gorge déployée. Mowgli la grenouille ai-je été, se dit-il, Mowgli le loup ai-je dit que je suis, c'est Mowgli le singe qu'il me faut être maintenant avant que je sois Mowgli le daim. À la fin, je serai Mowgli l'homme. Oh ! Et il glissa son doigt tout le long des 18 pouces de lame de couteau. La trace de Wotula, toute criblée de taches de sang noir, s'enfonçait dans une forêt d'arbres touffus aux troncs serrés, qui s'étendait vers le nord-est et se clairsemait peu à peu, jusqu'à 2 miles environ des rochers aux abeilles. Du dernier arbre à la brousse naine des rochers aux abeilles, s'étendait un espace libre où il y avait de couvert à peine pour cacher le. Il y avait de couvert à peine pour cacher un loup. Mowgli trotta sous les arbres, évaluant les distances d'une branche à l'autre, grimpant de temps en temps à un tronc, et s'essayant à bondir d'arbre en arbre jusqu'au terrain découvert qu'il étudia avec plus d'attention durant 1 heure, après quoi il s'en retourna, reprit la trace de Wotula là où il l'avait laissée, s'installa dans un arbre dont la branche s'allongeait horizontalement à 8 pieds environ du sol, accrocha son bouquet d'ail à la fourche de 2 branches et resta là,
tranquillement à aiguiser son couteau sur la plante de son pied. Un peu avant midi, dans une grande chaleur du soleil, il entendit le bruit de pattes sur le sol et sentit l'abominable odeur du dôle dont le clan trottait sans trêve ni merci sur la trace de Wotulna. Vu dans l'air, le dôle rouge ne paraît pas moitié aussi gros qu'un loup, mais Mowgli savait de quelle force étaient doués ses pieds et ses mâchoires. Il guetta le museau pointu d'un chien bai, le conducteur, en train de flairer la piste, et lui cria « Bonne chasse !» L'animal leva la tête et ses compagnons firent halte derrière lui. Les chiens rouges, par douzaines et par douzaines, à queue bas, attachés, à solide encolure, à faible arrière-train et à gueule ensanglantée. Les dôles sont d'ordinaire gens fort silencieux et ils manquent de manières, même dans leur décan natal. Il devait être plus de 200, rassemblés au-dessous de lui. Mais Mowgli pouvait voir que les chefs de file flairaient avidement la piste de Wotulla et tâchaient d'entraîner le clan en avant. Il ne fallait pas de cela ou bien ils seraient sur les littoraux en plein jour encore, et Mowgli voulait les retenir sous son arbre jusqu'à la tombée de la nuit. « Qui est-ce qui vous a donné la permission de venir ici ?» demanda Mowgli. « Toutes les jungles sont à nous, » furent la réponse. Et le dôle qui la fit montra ses dents blanches. Mowgli, du haut de l'arbre, le regarda en souriant et imita à la perfection le pépiement aigu de Shikai, le rat sauteur du décan, voulant laisser entendre au dôle qu'il n'avait pas pour eux plus de considération que pour Shikai. Le clan se referma autour du tronc et le chef aboya sauvagement, traitant Mowgli de singe grimpeur. Pour toute autre réponse, Mowgli allongea une de ses jambes et agita ses doigts de pied nus juste au-dessus de la tête du chef. C'était assez et plus qu'il n'en fallait pour éveiller dans tout le clan une rage aveugle. Les gens qui ont du poil entre les doigts de pied n'aiment pas qu'on le leur rappelle. Mowgli retira sa jambe au moment où le chef sautait et dit sauvagement « Chien, chien rouge, retourne au décan manger des lézards, va retrouver Shikai, ton frère. Chien, chien, chien rouge, il y a du poil entre chaque doigt de tes pieds. » Il agita ses doigts de pied une seconde fois. « Descends avant que nous ne te délogions par la famine, singe sans poil !» hurla le clan. C'était justement ce que Mowgli voulait. Il se coucha tout le long de la branche, la joue contre l'écorce, le bras droit libre, et pendant 5 minutes au moins raconta au clan ce qu'il pensait et savait de lui, de ses façons, de ses mœurs, de ses femelles et de ses petits. Il n'est pas au monde de langage plus âcre et plus blessant que celui dont se sert le peuple de la jungle pour montrer son dédain ou son mépris. Quand il vous arrivera d'y penser, vous verrez comment il n'en peut être qu'ainsi. Comme Mowgli l'avait dit à Kaa, il avait sous la langue beaucoup de petites épines, et graduellement, délibérément, il fit éclater les dôles silencieux en grognements, puis en hurlements, et finalement en rauques clameurs de rage écumante. Ils essayèrent bien de riposter à ses sarcasmes, mais c'était comme si un nouveau-né eût essayé de répondre à Kaa dans sa fureur, et tout le temps, la main droite de Mowgli pendait, croisée à son côté, prête à l'action, de ses deux pieds refermés autour de la branche. Le gros chien bai du peuple du clan, du chef du clan, avait sauté plusieurs fois en l'air, mais Mowgli n'osait pas risquer un coup douteux. À la fin, la fureur décuplant ses forces, le dôle bondit à 7 ou 8 pieds au-dessus du sol. Alors, la main de Mowgli se détendit comme la tête du serpent grimpeur et la grippa par la peau du cou. La branche fléchit sous le poids, aux retombées du corps, et il peut s'en fallut que Mowgli ne fût précipité en bas. Mais sans lâcher prise, pouce à pouce, il hissa jusqu'à la branche l'animal qui pendait à son poing comme un chacal noyé. De la main gauche, il chercha son couteau et trancha la rouge queue touffue. Puis il rejeta le dôle à terre. Il n'avait plus besoin d'autre chose. Les dôles ne suivraient plus la trace de Wotulla maintenant avant d'avoir tué Mowgli, ou que Mowgli les eût tués. Il les vit s'installer en cercle avec un frisson des hanches qui signifiait revanche à mort. Là-dessus, il grimpa plus haut à la fourche des deux arbres, s'adossa confortablement le dos et s'endormit. Au bout de 3 ou 4 heures, il s'éveilla, compta le clan. Ils étaient tous là, muets, hérissés, la gorge sèche, avec des yeux d'acier. Le soleil commençait à baisser. Dans une demi-heure, le petit peuple des rochers aurait terminé son labeur et comme vous le savez, le dôle combat mal au crépuscule. « Je n'avais pas besoin de gardien si vigilant, » dit Mowgli en se levant sur une branche. « Pourtant, je me souviendrai de ceci. Vous êtes de vrais dôles, mais à mon avis trop nombreux, de la même espèce. Pour cette dernière raison, je ne rendrai point sa queue au gros mangeur de lézards. N'es-tu pas content, chien rouge ?»« C'est moi-même qui t'éventrerai, » hurla le chef en mordant l'arbre au pied. « Non, mais songe à ceci, ô le plus sage entre les rats du décan. Il va naître maintenant, l'une après l'autre, des portées de petits chiens rouges sans queue,
Oui, avec des moignons rouges à vif qui piquent lorsque le sable est chaud. Retourne au logis, chien rouge, et plains-toi qu'un singe t'a fait cela. Vous ne voulez pas vous en aller? Venez avec moi, alors. Je veux faire de vous des sages. Il gagna l'arbre voisin à la façon des singes, continua de même, gagnant le prochain, puis l'autre, suivi du clan, où se levaient les têtes affamées. Parfois, ils feignaient de tomber, et les dôles se culbutaient les uns par-dessus les autres, dans leur hâte d'être à l'Alali. C'était un spectacle étrange. Le garçon, dont le couteau luisait aux rayons obliques du soleil, filtrant à travers les hautes branches, et au-dessous, la meute silencieuse avec des reflets d'incendie sur des pelages roux, se pressant à la poursuite. Arrivé au dernier arbre, il prit le bouquet d'ail et s'en frotta soigneusement tout entier, tandis que les chiens poussaient des hurlements de dérision. « Singe à la langue de loup, penses-tu déguiser ton fumet ? » dirent-ils. « Nous te suivrons à mort !»« Prends ta queue !» dit Mowgli en la jetant dans la direction du chemin qu'il venait de suivre. Le clan, naturellement, à l'odeur du sang, se rua de quelques pas en arrière. « Et suivez maintenant ! À mort !» Il avait glissé le long du tronc de l'arbre et filait, comme le vent, sur ses pieds nus, vers les rochers aux abeilles, avant que les dôles ne se fussent aperçus de ce qu'il allait faire. Ils poussèrent ensemble un hurlement profond et prirent pour ne plus quitter ce petit galop, patient et régulier, qui met finalement aux abois toute créature en vie. Mowgli savait qu'en bande, leur allure est beaucoup plus lente que celle des loups, sans quoi il n'eût jamais risqué une course sur 2 miles de terrain découvert. Ils étaient convaincus que le garçon finirait par leur appartenir, et lui se sentait sûr de les mener au gré de son caprice. Son unique soin était de les garder assez ardents sur sa trace pour les empêcher de faire demi-tour trop tôt. Il courait d'un pas net, égal, élastique. Le chef sans queue à 5 mètres à peine sur ses talons, et en arrière le clan égrené sur une longueur d'un quart de mile peut-être, aveuglé du délire et de la furie du meurtre. Il conserva ainsi sa distance au jugé, se fiant à son oreille, se réservant son dernier effort pour l'élan à travers le rocher aux abeilles. Le petit peuple s'était endormi à la tombée du crépuscule, car ce n'était pas la saison des fleurs qui s'ouvre tard, mais aux premières foulées de Mowgli sur le sol creux et sonore, le garçon entendit comme un bourdonnement de la terre tout entière. Alors, il courut comme il n'avait jamais couru de sa vie, renversa d'un coup de pied 1, 2 ou 3 piles de pierres dans les crevasses obscures d'où s'échappait une odeur douce. Il entendit un mugissement, pareil au mugissement de la mer dans une grotte, vit du coin de l'œil l'air s'assombrir derrière lui, aperçut le courant de la Wagunga tout en dessous et dans l'eau une tête plate en forme de diamant. Puis il sauta en avant de toute sa force, les dents du dôle sans queue claquant dans le vide contre son épaule, et les pieds les premiers tombaient en sûreté dans la rivière, haletant et triomphant. Il n'avait pas une piqûre sur le corps, car l'odeur de l'ail avait arrêté le petit peuple juste les quelques secondes qu'il avait mises à traverser le rocher. Lorsqu'il reparut à la surface de l'eau, les anneaux de Kaa le maintenaient d'aplomb et l'envoyaient d'étranges objets bondir par-dessus le bord de la falaise. De gros blocs, semblait-il, d'abeilles en grappes qui tombaient comme des plombs de sonde. Et dès que le bloc touchait l'eau, les abeilles remontaient et le corps d'un dôle tournoyait au fil du courant. Au-dessus de leur tête, ils pouvaient entendre de courts aboiements de fureur étouffée sous un grondement pareil à celui du tonnerre. Le grondement des ailes du petit peuple des rochers. Quelques-uns des dôles étaient même tombés dans les crevasses communiquant avec les grottes souterraines et là, suffoquaient, luttaient, mordaient à vide parmi les rayons de miel écroulés pour, à la fin, cadavres portés sur des vagues d'abeilles soulevés au-dessous d'eux, être vomis de quelques trous dominant la rivière et s'en aller rouler sur le tas de décombres noirs. D'autres avaient sauté trop court et dans les arbres, sur les falaises, on voyait des abeilles s'estomper leurs silhouettes. Mais le plus grand nombre d'entre eux, affolés par les piqûres, s'étaient jetés dans la rivière, et comme l'avait dit Kaa, l'eau de la Wagunga avait toujours faim. Kaa maintint étroitement Mowgli jusqu'à ce que le garçon eût repris haleine. « Nous ne pouvons rester ici, dit-il. Le petit peuple est réveillé pour de bon. Viens !» Mowgli, son couteau à la main, descendit la rivière, nageant au ras de l'eau et plongeant aussi souvent qu'il pouvait. « Doucement, doucement, dit Kaa. Un seul croc n'en tuerait pas 100, à moins d'être celui d'un cobra. » Or, beaucoup de dôles se sont promptement jetés à l'eau en voyant le petit peuple se lever. Et ils n'ont cela aucun mal. Autant de travail de plus pour mon couteau, alors. Faille, comme le petit peuple suit. Mowgli plongea de nouveau. La surface de l'eau était tapissée d'abeilles sauvages, bourdonnantes de colère et piquant tout ce qu'elles trouvaient. Le silence n'a jamais rien gâté, dit Kaa. Nul aiguillon ne pouvait pénétrer ses écailles. Et tu as toute la nuit devant toi pour cette chasse. Écoute-les hurler. La moitié presque du clan avait vu le piège où se trouvaient où se précipitaient leurs camarades et, tournant subitement de côté, s'était jeté dans l'eau, à l'endroit où la gorge s'évasait en berges escarpées.
Leurs cris de rage et leurs menaces contre le singe grimpeur qui les avait conduits à la honte se mêlaient aux hurlements et aux grondements de ceux que le petit peuple avait punis. Rester sur la rive, c'était la mort. Pas un dôle ne l'ignorait. Le clan fut balayé par le courant, de plus en plus bas, jusqu'au rocher qui s'élevait dans l'étang de la paix. Mais là aussi, le petit peuple en colère suivit les dôles et les força de se remettre à l'eau. Mowgli ne pouvait entendre la voix du chef sans queue, exhortant ses compagnons à tenir bon jusqu'à ce qu'il ne restât plus un loup dans Sioux. Mais il ne perdit pas de temps à l'écouter. Quelqu'un tue dans l'obscurité derrière nous, jappa un dôle. Voilà du sang dans l'eau. Mowgli avait plongé de l'avant comme une loutre, saisi brusquement par en dessous, avant qu'il pût ouvrir la gueule, un dôle qui se débattait, et les cercles huileux et noirâtres s'élargissaient à la surface de l'étang. Puis le corps émergea, avec un plouf, en se tournant sur le côté. Les dôles essayèrent de se retourner, mais la force du courant les emportait, et le petit peuple criblait leurs têtes et leurs oreilles, tandis qu'en avant, ils pouvaient entendre le défi du clan de Sioni s'élever, plus haut et plus menaçant toujours dans l'ombre compacte où ils s'enfonçaient. Mowgli plongea de nouveau un dôle disparut pour reparaître mort, et une nouvelle clameur monta de l'arrière-garde, les uns hurlant qu'il valait mieux gagner la rive, les autres sommant leur chef de les ramener au décamp, d'autres enfin criant à Mowgli de se montrer pour qu'on le tuât. Ils arrivèrent au combat, divisés d'intention et de parole, dit Kaa. Le reste, regarde tes frères là-bas en aval, le petit peuple s'en retourne se coucher, et je vais m'en retourner aussi. Je n'aide pas les loups. Un loup s'en vint, courant sur trois pattes le long de la berge, tantôt sautant de haut en bas, tantôt rampant sur le flanc ou bien arquant le dos, puis battant un entrechat à deux pieds en l'air, comme s'il était en train de jouer avec ses petits. C'était Wotolla, l'étranger, qui continuait sans un mot son horrible jeu tout le long des dôles. Il y avait longtemps qu'ils étaient dans l'eau, et ils nageaient laborieusement avec le poids de leur fourrure trempée, leur queue touffue traînant derrière eux pareil à des éponges, si lasses et si rompues, qu'ils se taisaient aussi, maintenant, les yeux sur la perdue qui flambait de front avec eux. « Mauvaise chasse que celle-ci, » dit enfin l'un d'eux. « Bonne chasse, au contraire, » dit Mowgli, qui se leva hardiment du côté de la bête et lui fixa le long couteau au défaut de l'épaule en poussant dur pour éviter un coup de dent de l'agonie. « Est-ce toi, petit homme ?» demanda Wotolla de la rive. « Demande aux morts, étranger, » répondit Mowgli. « N'en as-tu pas vu descendre le courant ? J'ai fait mordre la poussière à ces chiens, je les ai bafoués en plein jour et leur chef n'a plus de queue. Mais il n'en reste quelques-uns pour toi. Où veux-tu que je les mène ?»« Je vais attendre, » dit Wotolla. « J'ai la longue nuit devant moi et je verrai bien. » Les aboiements des loups de Sioni se rapprochaient de plus en plus. « Pour le clan, pour tout le clan, c'est juré !» Puis, en tournant un coude de la rivière, les dôles parmi les sables et les hauts fonds s'échouèrent vis-à-vis des litos de Sioni. Alors ils s'aperçurent de leur faute. Ils auraient dû aborder un demi-mile plus haut et charger les loups en terrain sec. Maintenant, il était trop tard. Une ligne d'yeux de braise bordait la rive et, sauf l'horrible cri du fil qui ne s'était pas arrêté depuis le coucher du soleil, on n'entendait aucun bruit dans la jungle. On eût dit que Wotolla leur faisait des grâces pour les attirer vers la berge. Soudain, « Par le flanc et d'attaque !» commanda le chef. Le clan tout entier s'élança vers la rive, barbotant, clapotant dans l'eau basse, la surface de la Wagunga blanchie, fouettée d'écume et de grandes rides s'en allèrent de bord à bord, ondulées comme les vagues sous l'étrave d'un bateau. Mowgli suivit la charge, pointant et tranchant dans la masse des dôles dont l'élan escaladait la grève comme un flot. Alors il commença la longue bataille. Ondulant, peinant, rompu, dispersé, mêlé ou par groupe, elle roulait à travers les sables rouges du rivage, détrempés, des racines enchevêtrées des arbres, l'intervalle et l'épaisseur des buissons, les mottes gazonnées, car même à présent, les dôles étaient à deux contre un. Mais ils avaient devant eux les loups, unis pour défendre tout ce qui faisait la force du clan, non seulement les chasseurs à solide carrure, à long souffle et à crocs blancs, mais les laïnis aux yeux sauvages, les louves des repères, comme on dit, luttant pour leur portée, avec par-ci par-là quelques louveteaux de l'année, dont le premier poil, tout laineux encore, allant et crochant à leur côté. Un loup, vous devez le savoir, saute à la gorge, ou à peau flanc, tandis qu'un dôle mord bas de préférence. Aussi les dôles, obligés de relever la tête en grimpant hors de l'eau, donnèrent-ils d'abord l'avantage aux loups. En terrain sec, les loups eurent à souffrir, mais sur terre comme dans l'eau, le couteau de Mowgli se levait et frappait de même. Les quatre, accourus à son aide, s'effrayèrent un chemin jusqu'à lui. Frère Gris, tapis entre les genoux du garçon, lui protégeait le ventre, tandis que les autres gardaient par derrière et sur les côtés, ou le couvraient de leur corps si le choc d'un dôle hurlant, venu d'un bond s'en serrer sur la lame, venait à les jeter bas.
Pour le reste, ce n'était que pêle-mêle et confusion, cohue compacte et moutonnante qui oscillait de droite et de gauche à droite, le long de la berge, et tournait également avec lenteur, d'un mouvement de meule autour de son propre centre. Ici s'élevait un tertre mouvant de corps qui s'enflait comme une bulle d'eau dans l'eau d'un tourbillon, puis éclatait comme elle en rejetant quatre ou cinq chiens mutilés, dont chacun s'efforçait de regagner le centre. Là, un loup isolé, étouffé sous deux ou trois dos, les traînait avec lui, cédant à mesure sous leur poids. Ailleurs, un louveteau de l'année surnageait, soulevé par la pression environnante, quoiqu'il eût été tué au début du combat, tandis que sa mère, folle de rage, muette, fonçait de l'avant, mordant tout au passage. Au plus épais de la mêlée, il arrivait qu'un loup et un dôle, oubliant tout le reste dans leur manœuvre à qui planterait les crocs le premier, se trouvaient soudain balayés par un flot hurlant de combattants. Une fois, Mowgli croisa Akela, un dôle à chaque flanc, et ses mâchoires aux trois carrés dentés refermées sur les reins d'un troisième. Une autre fois, il vit Fao, les crocs plantés dans la gorge d'un dôle, remorquant la bête rétive jusqu'au louveteau qui l'achèverait. Mais le gros du combat n'était que mêlée aveugle, étouffement dans les ténèbres, chaos de coups de pieds trébuchants, de culbutes, de glabissements, de plaintes et de pile, pile, pile autour de Mowgli, derrière lui et au-dessus. À mesure que la nuit avançait, le mouvement de rotation augmentait à sa vitesse. Les dôles, fatigués, craignaient d'attaquer les loups les plus vigoureux, bien qu'ils n'osassent pas encore abandonner le terrain. Mais Mowgli sentait que la lutte touchait à sa fin, et il se contentait de mettre hors de combat les loups. Les louveteaux commençaient à s'enhardir. On avait le temps de respirer. Et maintenant, le simple éclair du couteau suffisait quelquefois à écarter un dôle. La viande touche à l'os, haleta Frère Gris. Le sang lui sortait par 20 blessures. Mais l'os est encore à craquer, dit Mowgli. Eh oh, wawa, voilà comme nous sommes dans la jungle. La lame courut comme une flamme le long des flancs d'un dôle dont l'arrière-train disparaissait sous le poids d'un loup cramponné. Il est à moi, grogna le loup à travers ses narines froncées. Laisse-le-moi! « As-tu donc le ventre encore vide, étranger ?» dit Mowgli. Wotola expiait cruellement sa victoire, mais son étreinte avait paralysé le dôle qui ne pouvait se retourner pour l'atteindre. « Par le taureau qui me racheta !» s'écria Mowgli avec un rire amer. « C'est le sans-queue !» C'était en effet le gros chef à poil bai. « Il n'est pas prudent de tuer les petits et les laïni, » continua Mowgli philosophiquement, en essuyant le sang qui avait rejailli dans ses yeux. « Si l'on manque le père de famille... » Et si je ne me trompe, ce père de famille est en train de te tuer. Un dôle bondit au secours de son chef, mais avant que ses crocs eurent touché le flanc de Wotonla, le couteau de Mowgli se fichait dans sa gorge et Frère Gris se chargeait du reste. Et voilà comme nous sommes dans la jungle, dit Mowgli. Wotonla ne dit pas un mot, mais ses mâchoires se rejoignaient peu à peu sur l'échine à mesure que la vie s'en allait. Le dôle tressaillit, sa tête retomba, il ne bougea plus, et Wotonla s'affaissa sur lui. Chut! « La dette de sang est payée, » dit Mowgli. « Entonne la chanson, Wotolla. » Il ne chassera plus, » dit Frère Gris, et Akela aussi se tait, depuis un bon moment. « L'os est craqué, tonna Fao, fils de Faona. Ils s'en vont, tués, exterminés, chasseurs du peuple libre. » Les dôles s'esquivaient l'un après l'autre, abandonnant les sables noirs de sang pour la rivière, la jungle épaisse, en amont ou en aval, selon qu'ils voyaient la route libre. La dette !» cria Mowgli. « Qu'ils payent la dette! Ils ont égorgé le solitaire! N'en laissez pas échapper un !» Il volait vers la rivière, le couteau à la main, prêt à clouer sur place tout dôle qui eût osé prendre l'eau quand d'un monceau de neuf cadavres se dressa la tête d'Akela, puis son poitrail. Mowgli tomba sur les genoux, à côté du solitaire. « N'ai-je pas dit que ce sera mon dernier combat ?» halta le loup. « C'est une belle chasse. » « Et toi, petit frère ?»« Je vis encore. J'en ai tué beaucoup. »« C'est bien. Je meurs. Je voudrais mourir à côté de toi, petit frère. » Mowgli prit sur ses genoux la terrible tête balafrée et jeta ses bras autour du cou déchiré. Où est-il le temps de Shere Khan et du petit dôme qui roulait tout nu dans la poussière, tout ça, Akela ?« Non, non, je suis un loup. Je fais peau commune avec le peuple libre, » pleura Mowgli. Ce n'est pas de mon plein gré que je suis homme. Tu es un homme, petit frère, louveteau de mes soucis. Tu es tout entier un homme, ou autrement le clan aurait fui devant le dôle. Ma vie, je te la dois, et aujourd'hui tu as sauvé le clan, comme toi, je t'ai sauvé une fois. As-tu oublié? Toutes les dettes sont payées maintenant. Retourne à ton peuple, je te le répète, œil de mes yeux, cette chasse est finie. Retourne à ton peuple. Je n'y retournerai jamais, je chasserai seul dans la jungle, j'ai dit.
Après l'été viennent les pluies et après les pluies arrive le printemps. Va-t'en, avant d'être forcé de partir. Qui donc me chassera ? Mowgli chassera Mowgli. Retourne à ton peuple, retourne vers l'homme. Quand Mowgli chassera Mowgli, j'irai. J'ai fini ce que j'avais à te dire, reprit Akela. Maintenant je voudrais parler au mien. Petit frère, peux-tu me lever sur mes pattes ? Moi aussi je suis le chef du peuple libre. Avec un soin et une douceur infinie, Mowgli mit Akela sur ses pattes, les bras noués autour de lui, et le solitaire aspira une longue gorgée d'air et commença le chant de la mort, qu'un chef de clan doit chanter lorsqu'il va mourir. La voix prit peu à peu de la force, s'éleva graduellement, retentissant au loin par-dessus la rivière jusqu'au dernier. « Bonne chasse !» Alors, Akela se dégagea de Mowgli un instant, fit un bond et retomba en arrière, mort, sur sa dernière et plus redoutable proie. Mowgli s'assit, la tête sur les genoux, sans faire attention à rien, tandis que les derniers dôles, rejoints par les impitoyables Laimi, succombaient sous leurs coups. Petit à petit, les cris s'éteignirent, les loups revinrent en boitant, tout raides de leurs plaies durcies pour compter les morts. 15 loups du clan et une demi-douzaine de Laimi gisaient le long de la rivière. Des autres, pas un qui n'eût été touché. Mowgli ne bougea pas jusqu'au petit jour. Alors, le museau humide et rouge de Fao se posa sur sa main et Mowgli recula en démasquant le corps décharné d'Akela. « Bonne chasse, » dit Fao comme si Akela était encore vivant, et s'adressant aux autres par-dessus son épaule en lambeaux, « Hurlez, chien, un loup est mort cette nuit !» Mais du clan tout entier de 200 dôles combattants, chiens rouges du décan qui se vantent que nul être vivant dans la jungle n'ose tenir devant eux, pas un ne retourna au décan porter la nouvelle. La chanson de Chil. Ceci est la chanson que Chil chanta comme les vautours se laissaient tomber l'un après l'autre au bord de la rivière quand tu pris fin le combat. Chil est l'ami de tout le monde, mais au fond de son cœur, son sang est de glace, parce qu'il sait que presque tous les autres de la jungle viennent à lui en fin de compte. Ceux-là furent mes amis dans les nuits de leur jeunesse. Chil, garde à vous, Chil. L'or, mon sifflet vient sonner la terre. Le terme de leur promesse. D'en bas, ils me signalaient les gibiers frais abattus. Je guettais pour eux d'en haut, d'un en pleine, sûr, affût. C'est la fin de toute piste, ils ne m'appelleront plus. Ceux qui menaient le pied chaud, ceux qui hurlaient à l'ouvrage, Chil, garde à vous, Chil. Ceux qui, virant aux abois, clouaient la bête au passage, ceux qui précédaient le vent ou suivaient l'est recru, ceux qui forçaient l'andouiller, ceux qui sautaient par-dessus, c'est la fin de toute piste, ils n'éventeront plus. Ceux-là furent mes amis, ils sont morts, c'est grand dommage. Chil, garde à vous, Chil. Je viens les consoler, qu'il est connu dans leur courage. Gueule béante qui saigne, œil sombré, flanc décousu, délaissé, mêlé, hélas, les vainqueurs sur les vaincus. C'est la fin de toute piste, et les miens seront repus. Bravo! Attends.